First Chronicles chapter 23 verse 1. David chu atehset behseh jenga ahinkho alhin phat in achapa Solomon chu Israel chunga leng chan din asem tai. Levi ho le themgao ho chule anatoh u. David chu Israel lamkai chengse le themgao ho toh Levi mi ho chu abonchauvin akoukhom soh kei in ahi. Levi mi ho chu kum 3 a lhah chunglam bou kisim ahiuvin, abonchauva amijat mongmong chu mihem 38,000 set alhing uvin ahi. David chun mihem hijat lah a mi 24,000 chu Pakai houin sahna dingin chungchang natoh vaihomin pang uhen lang, mi 6,000 chu vaibol ding le thutan ding pang uhen, mi 4,000 chu kelkot dung ngah in pang uhen lang, chuteng le mi 4,000 ma chu keima Pakai vahchoi teng le manchah dinga kasema manchah ho hi mang uhen, Pakai vahchoina la le Pakai vahchoina le thangvahna thu hen, atin ahi. Hitobang hin David chun mi ho le hi Levi chapate atam le alhom dungjuiyin aloi aloi in ahom khen suh in ahi. Akikhop dan u chu Gersom loi, Kohat loi, chule Merari loi tia kihom ahiuve. Gersom chapate ni chu Ladan le Simei ahi lhonin, Ladan chapate lah a Jehiel chu upa pen pen ahin, chule Zetham le Joel pumin mi thum ahiuvin ahi. Simei chapate jong Shelomot le Haziel toh chule Haran toh ahiuvin mi thum alhing uve. Mi hicheng hi Ladan insung kon lah a apu upa uva aphung uva cheh ana hiu ahin. Simei chapate adang jong chu Jathan ahin, Zina ahin, Jeus ahin, chule Beria toh ahiuvin. Mi hicheng li jong hi Simei chapate ahiuvin ahi. Jahat kitipa hi aupa pen ahin, ani lhinna Ziza ahin, Jeus le Beria hin chapa tampi anei lhon lou jeh in apa khat lhah insung khat seh danin akisim tai. Kohat chapate chu Aram le Izhar toh Hebron le Uzziel ahiuvin, abonin mi li ahiuve. Aram chapate ni chu Aaron le Mosi ahi lhonin, Aaron hi thil theng chungnung pen thinsu dingin atum beh in akilhengdoh tan. Hitia hi ama le achapaten itih chan geiya jong Pakai in angsunga gimnamtui ahal nam uva, Pakai kin jing abol diu chule tonsot geiya Pakai min apat uva mi phatthei abuh jing diuva kinganse ahitauve. Pathen mipa Mosi chapate vang chu Levi phunga kisim tha tauvin ahi. Mosi chapate ni chu Gersom le Eliezer ahi lhonin, Gersom chapate lah a aupa pen chu Shebuel ahin, Eliezer chapa khat seh ahin, Rehabia ahi. Ama hin insung upa jong ahitai. Eliezer hin chapa dang aneipon. Rehabia chapate vang chu atam atam ahiuvin, Izhar chapate lah a upa pen jong chu Shelomith ahin, Hebrew chapate chu aupa pen Jeriah ahin, abana pa Amaria ahin, Jahaziel chu athumna lhinna ahin, chule Jekameam kiti chu ali lhinna ahi. Uzziel chapate lah a jong aupa pen Mika ahin, ani lhinna pa Ishia ahi. Merari chapate ni chu Mali le Mushi ahi lhonin, Mali chapate ni chu Eleazar le Kish ahi lhonin ahi. Eleazar hin chanu jing ahingin, chapa hing louvin athitai. Achanu ho chu asopiteu Kish chapaten akichenpi uvin ahi. Mushi chapate chu Mahli le Eder toh chule Jeremoth ahiuvin, mi thum ahiuve. Mihem hicheng hi apateu a insung dola Levi chapate insung ahiuvin, Pakai insung kinbolna natonga pang thei mi, kum 20 lhah lam chungse achang changa amin u akisundoh dungjuiya ama ama pajing lhah insung cheh a phung upa cheh ahiuvin. Ijeh inem itile David chun aseijin, Pakai Israel Pathen chu amite hi chamna apen ahitai, chujongle ama hi Jerusalem khopia itih chan geiya cheng jing ding ahi. Hijeh a chu Levi mi ho jong hin houbuh le thilkeo manchah ho hi apoh le kit lou diu ahitai, ati. Ajeh chu David thusei nukhah pena kum 20 a lhah chunglam se kisimdoh Levi mi jat chu hicheng hi ana hi. Amaho hin Amaho din a kinu chu Pakai houin sunga Aaron chapate akithopi uva, amaho khela pang jiji diu, longdong jouse le indan sung jouse avettup uva, thil theng jouse athih ngim jing ding diu ahin, ipi hijongle Pakai houin sunga bol ding kin tapou chu abol diu ahi. Changlhah agol gol a kigol ding jong chu agol uva, lhohsuh thiltuh man dia changbong jong angaito uva, tolso lou changlhah a sem ding changbong nel di jong angaito diu, thaotui toh kihalna changlhah sat, kansa kituhdoh thil jong avettup diu. Avettup uva, ajat te toh ding hihen lang, alet aneo te toh ding hijongle amahon apoh diu ahi. Chujongle amaho hi jingkah seh le ding uva, Pakai athangvah uva vahchoi diu, chutobang banga chu nilhah seh jongle abol diu ahi. Hitia hi chonga nikho dung le lhathah nikho dunga jong chu, kut nikho dung jongle Pakai a pumgo thiltuh akituhdoh ni le amaho hi amijat akidei khoh jat dungjui jat tat le tat louva Pakai angsunga pang jing ding ahiuve. Hitobang hi amahon kikhopna ponbuh kibol le muntheng kinbol atho diu. Aaron chapate kithopi uva Pakai houin natoh kinbol a chu chungchanga asopiteu Aaron chapate chu ahu jing jing ding ahi, ati. First Chronicle chapter 24 verse 1. Aaron chapate chu hitia hi kikhom khen khen ahiuve, kikhom khen khen ahiuve. Aaron chapate chu Nadab ahin, Abihu ahin, Eleazar le Ithamar toh ahiuvin. Ahin Nadab le Abihu hi apa sangin jong athi masa lhon tai. Cha neilouvin athi lhon masai. Hijeh chun Eleazar le Ithamar hin thempun ahung pang lhonin ahi. Eleazar chapate lah a Zadok le Ithamar chapate lah a Ahimelech kithopi vang David chu amaho hi atoh ding dolu kin uva pang dia agoltohsa keijin apansah tai. Ithamar chapate lah a sanga Eleazar chapate lah a mi upa tam jep jeh uvin, Eleazar chapate lah a chun apu apau insung lhah adol cheh in, lamkai 16 alhengdoh uvin amaho lamkaina noiyin aum uvin, chule Ithamar chapate ding chun lamkai mi get bou alhengdoh uvin ahi. Akilhendoh a akipansah cheng sese hi kibang banga vang kisan cheh a kipansah ahiuvin, hitobanga kibolna kona hi Eleazar chapate lah a, Ithamar chapate lah a kona munthenga lamkai vaibol ding le Pathen natohna vaibol ding mi jong tampi umdoh ahiuve. Levi mi Nethanel chapa danthu lekha them Shemaiah, hitipan amaho chengse hi lengpa mai le milen milalte angsunga Zadok thempupa angsunga le Abiathar chapa Ahimelech angsung laitah a le thempu ho le Levi miho apu apate phung uva chengse angsung uva lekhan asutlut sohkeiyin ahi. Pajang khat lhahsetna chu Eleazar insung lhah a kilhengdoh a, chule pajang khat lhahmahna chu Ithamar insung dia kilhengdoh ahitai. Vang kisan amasapen chu Jehoiarib chunga chun, nilhumna Jedaiah chunga achun, thumlhinna Harim chunga achun, lilhinna Serim chunga achun, ngalhinna Malchijah chunga achun, guplhinnan Mizimazim chunga achun, sagilhinnan Hakazok chunga achun, getlhinnan Abiazah chunga achun, kolhinnan Jeshua chunga achun, somlhinnan Sekania chunga achun, 11lhinnan Elisap chunga, Eliasap Aship chunga achun, 12lhinna chu Jakim chunga achun, 13lhinna chu Huppah chunga achun, 14lhinna chu Jesheab chunga achun, 15lhinna chu Bilgah chunga achun, 16lhinna chu Immer chunga achun, 17lhinna chu Hezir chunga achun, 18lhinna chu Happizzez chunga achun, 19lhinna chu Pethahiah chunga achun, chule 20lhinna chu Jehezkel chunga achun, 21lhinna chu Jachin chunga achun, 22lhinna chu Gamul chunga achun, 23lhinna chu Delaiah chunga achun, 24lhinna chu ma ajia chunga achui. Mihem hijat hi akipansahna dungjuia ama ama toh ding anei cheh anei uvin, Pathen houin sunga ahung teng uleh Pakai Israel Pathen un apu Aaron ana thupeh dungjuijin, chule Aaron in amaho toh ding dola agondoh bang bang toh ding dol kigong cheh chu atong jiuvin ahi. Levi chapate adang ho ahile Amram chapate lah a Shubael ahin, Shubael chapate lah a Jehdeiah ahin, Rehabiah chapate ahiuvin, Rehabiah chapate lah a Ishishia chu aupa pen ahi, Izhar chapate lah a Shelomoth ahin, Shelomoth chapate lah a Jahath ahin, Hebron chapate ahiuleh Jeriah kitipa chu aupa pen ahin, abana ani lhinna pa Amaria ahin, athum lhinna pa chu Jahaziel ahin, ali lhinna pa chu Jekameam ahin, Uzziel chapa lah a Mika ahin, Mika chapate lah a Shamir ahin, Mika sopite chu Ishia ahin, Ishia chapa chu chulah a Zechariah ahin, Merari chapate lah a chun Mahli le Mushi ahi lhonin, Jaazia chapate lah a Beno ahi. Merari chapate chu Jaazia chapate ahiuleh Beno le Shoham toh Zakur le Ibri ahiuve. Mahli chapate ahile Eleazar ahin, ama hin chapa hingpoi. Kish a kona Kish chapate lah a Jerahmeel ahi. Mushi chapate chu Mahli le Eder toh chule Jerimoth ahiuvin. Hichengse hi Levi mite chapa apu apao lhah a, ama ama insung kailhah dungjui cheh a kisimdoh ahiuvin ahi. Amaho jong hin ama ama pajang lhahna insung dung cheh in asopiteu umchan bang bangin Aaron chapate chonna dan athouvin, David lengpa angsung le Zadok masangin Ahimelech le thempuho apu apao insung dol cheh a chun Levi miho masanga chun vang akisan soh kei uvin ahi. First Chronicles chapter 25, verse 1. Lasa thim miho kigoldoh. David le natohna houin kin bola lamkai pipu hon houin kin bolna pang dia, Asaph chate phabep le Heman chapate phabep toh, chule Jeduthun chapate phabep toh alhengdoh uvin, amaho hin themgao ho chutoh kithouva semjang asai uva, selangdah asai diu, chuteng le khutbeh abeh diu ahi. Hikoma natonga pang chengse chu abanchan amin u akijihdoh soh keijin ahi. Asaph chapate chu Zakur, Joseph, Nathaniel, chule Asarela ahiuvin. Hiche Asaph chapate hin Asaph lamkainan lengpa thusah dungjuijin, Asaph in lamkai gaothu aseijin, Jeduthun a kon Jeduthun chapate chu Gedalia le Zeri toh, Jeshaiah le Shimea toh, Hashabiah le Mattithiah toh ahiuvin, abonin mi gup ahiuve. Amaho hin apau Jeduthun hin alamkaijin semjang asaijun gaothu aseiyuvin, Pakai athangvah uvin, chule avahchoijun ahi. Heman a kondoh Heman chapate chu Bukia le Mattaniah toh, Uzziel le Shebuel toh, Jerimoth le Hananiah toh, Hanani le Eliathah toh, Giddalti le Romamtiezer toh, Joshbekashah le Mallothi le Hothir toh, chule Mahazioth ahiuve. Mi cheng hi lengpa dinga mitvah neipa pangpen Heman chapate jing ahiuvin, amaho hin Pakai thutep dungjuiya sumkon amut ging jiu ahi. Ipi jeh inem itile Pathen in Heman hi chapa 14 ahinsah in, chanu jong thum ahinsah e, amaho hin abonchauva apau lamkaina Pakai houin sunga chu tumgin thei, tumgin khutbeh benga pang uva, selangdah le semjang asai jiuva, Pathen houin kin bol lhacha pang jing jiu ahiuve. Asaph le Jeduthun toh chule Heman chu lengpa chutoh akikhut jop uvin ahiuvin, lengpa thua chon ahiuve. Pakai vahchoina la sa dinga kithem chuh mong mong mi chu amaho ahiuvin, asopiteu ahin, abonbonin mihem la them chengse 288 ahiuvin ahi. Mi hijatpi hi atoh ding akinu chungchang toh, toh ding dol cheh akiphotna ding, alen aneo, mihila pang le simlai kibang chet in vang akisang uvin ahi. Asap dinga vang kisan amasang pen chu Joseph chunga achui. Ani lhinna chu Gedalia le asopi ho, asopite toh chule achapate mi 12 chunga achun. Thum lhinna chu Zakur le achapate chunga asopite mi 12 chunga achui. Li lhinna chu Ezer le achapate toh asopite mi 12 chunga ahung chun. Nga lhinna chu Nethania le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. Gup lhinna chu Bukia le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. Sagi lhinna chu Jesharia le achapate toh asopi mi 12 chunga achui. Get lhinna chu Jesaiah le achapate chule asopite mi 12 chunga achui. Ko lhinna chu Mattania le achapate chule asopite mi 12 chunga achui. 10 lhinna chu Simea le achapate toh asopite mi 12 chunga achui. 11 lhinna chu Azarel le achapate mi 12 chunga achui. 14 lhinna chu Hasabadia le achapate toh asopite mi 12 chunga achui. 13 lhinna chu Shubael le achapate toh asopi mi 20 le chunga achui. 12 lhinna chu Mattithia le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. 15 lhinna chu Jeremoth le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. 16 lhinna chu asopite chu Hanania le achapate chule asopite mi 20 chunga achui. 17 lhinna chu Joshbekashah le achapate toh asopite mi 12 chunga achui. 18 lhinna chu Hanani le achapate toh asopite mi 12 le chunga achui. 19 lhinna chu Mallothi le achapate toh chule asopi mi 12 chunga achui. 20 lhinna chu Eliathan le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. 21 lhinna chu Hothir le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. 22 lhinna chu Giddalti le achapate chule asopite mi 12 chunga achui. 23 lhinna chu Mahazioth le achapate toh chule asopite mi 12 chunga achui. 24 lhinna chu Romamti Ezer le achapate toh chule asopi mi 12 chunga achui. First Chronicles chapter 26, verse 1. Kelkot ngah ho toh vaipo a pang ho. Kelkot ngah a pang ho kikhop khendol chu Korah chate lah a Kor chapa Melshimia chu ahin. Ama jong hi Asaph chate lah a mi khat ma ahi e. Meshelemia kitipa hin chapa phabep ahingin, apeng masapen pa Zekaria ahin, ani lhinna pa Jediel ahin, athum lhinna pa Zebadia ahin, li lhinna pa Jatniel ahi, nga lhinna pa chu Elam ahin, gup lhinna pa chu Jehohanan ahin, chule sagi lhinna chu Elihoai ahin, Elihoenai ahi. Obed Edom jong chu chapa phabep ahingin, amaho chu apeng masapen Shemaiah ahin, ni lhinna pa Jehozabad ahin, thum lhinna pa Joah ahin, lilhinna pa Sachar ahin, ngalhinna pa Nethaniel ahin, guplhinna pa Ammiel ahin, sagilhinna pa Issachar ahin, getlhinna pa Peullethai ahin, amapa hi Pathen phatthei ana boh mong mong in ahi. Chujongle ama chapa Shemaiah kiti jong chu chapa phabep ahingin amaho jong hi apu apa teu insung lhah cheh a avaihom in apang soh hel uvin ahi. Ijeh inem itile amaho hi bolthei neitah mihem jeng ahiuvin, Shemaiah chapa le Othni le Rephael toh Obed le Elzabad ahiuvin, asopi niu jong boltheina neitah mi gel ahi lhonin amani chu Elihu le Semachiah le ahi lhonin, mihem hijat le Obed-edom chapate jeng ahiuvin, chapateu toh chule asopiteu chengse toh ahiuvin, abonchauva hi bolthei neitah mihem jeng natong dinga ngansi thei jeng mi ahiuvin, Obed-edom chapa jeng jong chu 62 alhing uvin, Meshelemiah jong hin chapa phabep le sopi phabep anei jin thilbol thei tah cheh jong ahiuvin, abonchan mihem 18 ahiuve. Merari chapate lah a Hosa kiti jong chun chapa phabep anei jin a upa pen chu Simri ahin, ama hi apeng masapen ahilou vangin apan a upa pen a ana pansah ahitai. Ani lhinna pa Hilkiah ahin, thum lhinna Tebalia ahin, li lhinna pa Zechariah ahin, abonbon in Hosa chapate le asopi chengse chu mihem 13 ahiuvin ahi. Hitobang kelkot ngah ho kihop khen bang uva hi Pakai houin sunga lhacha kin bol dinga asopiteu bang banga lamkai anei soh kei u ahi. Chujongle atoh dinga kin chutoh kitoh a kihom khen soh kei ahiuve. Chuteng le amaho hin alen aneo kibang cheh le tanggol in pajang lhah insung dungjui cheh chun apansah diu kelkot phunga dingin vang akisan cheh jiuvin ahi. Nisolam kelkot a pang ding vang kisan chu Shelemiah chunga ahung chun ahi. Mihon achapa Zechariah kitipa miching tah, mihilguh a pangpa dingin jong vang asang uvin ahile, ama panna ding vang kisan chu sahlam kelkot a din aphai. Obed-edom dinga vang kisan chu lhanglam kelkot phung panna dia aphan, chule achapate dingin thilkholna in kelkot ngahna din aphai. Suppim le Hosa panna dingin nilhum lang kelkot phunga panna din aphan ahi. Shallecheth kelkot kiti chu ahin, lamlen kitou lhunna lang chu ahiye. Hikom hi kot ngahpa chu kiheithip a um ding ahi. Nisolam kelkot phung chu nisim nisih le mi gup gup pang uva, sahlam kelkot phunga jong nisim nisih le mi li li pang jiu ahiuvin, lhanglam kelkot phunga jong mi li li ma nisim nisih a pang uva, thilkholna in kelkot a chu hitobang banga hi mi ni ni ajit aveija pang ji ahiuve. Nilhum lam barbar phunga dingin lamlen laiya mi li pang uvin, chule barbar laitah a chun mi ni apang uve. Hitobang banga hi kelkot dung nga a pang ding Korah chapate lah a miho le Merari chapate hop khendol ahi. Levi mite lah a Ahijah kitipa hin Pathen houna thil kikhol jouse le phattheina thil kitundohsa, kithensosa chengse chu avettup un apon apang e. Gerson phunga peng Ladan phung kaiya hung lenglha achapate ho Ladan chapate chengse chun Gerson chilhah Ladan insung a insung jousea upa ding chun Jehieli chate jeng apansah uvin ahi. Jehiel chapate ni Zetham le asopipa Joel chu Pakai houin sunga thil akiholdoh chengse vettup dingin apang lhonin ahi. Aram chate le Izhar chate, Hebron chate, chule Uzziel chate ahiuleh Mose tupa Gersom chapa Shebuel kitipa hi thil kikhol jouse chunga vaibolpi pon pangin ahi. Asopite ahiuleh Eleazar chunga peng achapa Rehabiah ahin, Rehabiah chapa Jeshaiah ahin, Jeshaiah chapa Joram ahin, Joram chapa Zirchi ahin, Zirchi chapa Shelomot ahiye. Hiche Shelomot kitipa hile asopi hichengse hi thil kikhen tohtohsa, kithensosa chengse David lengpa le apupau aphung sunga insung upa chengse chutoh asepai asang sang vaibol lamkai le ajaja vaibol lamkai in panghon atudoh u thil kikhol chengse vetup dingin apang uvin ahi. Kalmuna kichomdoh thilkeu chengse chu mihon Pakai houin kin bolna manchah dingin thilgon apeuvin athenso jiuvin ahi. Chujongle mitvah neipa Samuel le Kish chapa Saul, Ner chapa Abner chule Zeruiah chapa Joab kitipa Pathen a atudohsau thil kituhdoh chengse chu ahin. Abonchan hitobang thensosa thilto ho hi Shelomot le asopiten aventup uvin ahi. Izhar chilhah achate lah a chun Chenaniah le achapate chu Israel dinga polam kin jouse pu dingin akinganse uvin, amaho hi vaibol le thutan in apang uvin ahi. Hebron chate lah a Hashabiah le asopi chengse chu mihem thilbol thei cheh 1700 alhing uvin, amaho hi itobang hijongle Pakai kin bol ding le lengpa ding natoh theichan tong dingin Jordan vadung nilhum lam gamkei Israel natoh vettup ding apang uvin ahi. Hebron chate lah a chun aphung phung uva khanggui kisimdoh chu iti ti kisim jing jongle apu apauva insung jouseuva Jeriah kitipa chu aupa penin apangin ahi. David leng chan kal kum 40 lhin kum chun mihem akitoh, akikholtoh in ahile, Gilead gamsung Jazer khopia chun mipi lah a mihem thilbol theina nasatah tah a neiya tampi amudoh uvin ahi. David lengpan jong amaho hi asopiteu pumpumin alhengdoh paijin mihem thilbol thei cheh 2700 jen chu phung upa cheh le insung uva jong alamkai cheh ahiuvin, amaho hin Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phung akeh ho vetup din apansah in Pathen dinga natoh jouse le lengpa chungchang thusoh jouse vetup dingin angansen ahi.